Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Au cœur de la savane africaine, un média est né pour porter les mots, les images et la vision du Burkina Faso au monde. Savane TV, la puissance de la communication. Sã n be ne wat tɩ b sẽ rãmba bɩɩm koom ka yɩ kamba. Yãmb sã wa yẽ ned sẽn wat n yese yaa wa tɩ d sẽ fãa, ay zoe n zãag tɩ bɩɩm koom ka ye. Haya, d pʋʋsa Savane TV gɛtbã tɩ kʋɩɩm yeelame tɩ sẽeg tog la a wa. Bala sẽoogã sã n kẽ woto tɩ fo saar n tar sũ-zũn zũn tɩ nebã kood la b pesem ne tɩ fo saar n zũndgd woto ne bõnda. Sẽoogã sã n loog n sɛ, c'est fini. Tɩ bãmb kʋʋ n kẽngr n na n motive b menga n yet tɩ sẽeg tog la a wa. N wat n na n wa tɩ fo nenga gõodbame. Dãnd d pʋʋse la fãa gill kɛp ne kelg sõngo tɩ d na n lebg n leba rasem pʋgã sẽn sɩng ne tẽne n teg n tã arzũmã n kʋrs tagsg ne yel-bũna woto n tõg n fiuusa n dɩka tɩ ta yãmb y sẽn wa tɩ be zĩig ninga tɩ yaa Savane TV la yãmb geta. Dãnd ned pʋʋsa safan ning sẽn yaa safan sõngo b sẽn boond tɩ Savon Eco la n pʋʋsem PDG wã ne yibeoogo ne b zakã soaba b reegd pʋʋsem tɩ b yeelame haya yã wã soaba yaa bõe-yã n kirsẽ n gõoda bɛɛbẽ bãmb dãmb saabd zug tɩ bãmb dãmb saabd yãado zĩig sã n sobge bõe-yã n kill lebda a soab yire kat n balbre. Dãnd Savon Eco ayo togs n gom ne gor-biisi zãra taaba tõe n tall n soome, tõe n tall n pɩgame yãmb wa n tɩ rata n tall n tʋm tʋʋm ning fãa. Savon Eco yaa pɛrɛ wa pɛɛre wala. Dãnd d na n kẽnga tẽnã wã daare marsã kiuugã rasem a yopoe Issa Mermo sãafo tagsgã ne yel-bũna Alagi Zirewka Sɩd-naaba yeelame tɩ kũumã ned sẽn tõe n dɩk kũumã faadã sãn ka n bas tɩ b wa wegsa m yẽ pãna n yɩ pipi n togse la Issa Mermo sãafo na wa n kẽ tagsg ne yel-bũndã pʋga tɩ d paam yella vẽenem. Ne yel-bũndã rũndã yibeoogã Alaji Zɩɩd Abubakar Sɩd-naab yeelame kũumã sã n da na n kiin la daar a yembre, kũum sã n da na n kiin la daar a yembre, a faada rɩ tɩ yʋʋr boondame tɩ politik tɩ sã n yaa ne lingr wɛɛngẽ a wata yiib n soab ne lingr n wa tɩ kũum loogr poore rat yeelame tɩ bõe a tɩ wilgame tɩ kũumã sã n da kiidẽ la daar a yembre ne ninga sẽn yaa faada rɩkra yʋʋr boondame tɩ politik bõe sã n ne politikã kũumã n ling nebã n wat pipi la kũumã sã n ling n wa woto ne kũumã lingrã loogr poore bũmb ning sẽn yet tõe n ling nebã n yɩ wa tɩ yɩɩd wat n yaa politik wã n lebd n wa tɩ ling nebã n wa tɩ yɩɩda. Dẽnda t'a Alaji Zɩɩd Abubakar Sɩd-naab wilg tõnd koɛɛ-koɛɛgã tɩ kũum sã n da na n kiin la wa daar yembre sã n da kiin lame a faada rɩta a boondẽ lame tɩ politiki tɩ sã n yaa ne wala lingrã zĩigẽ kũumã lingr loogr poore politik n pʋgd ne lingre n wa tɩ yɩɩda. Dẽnda yaa wotone la Alaji Zɩɩd Abubakar Sɩd-naab ning beene rũndã yibeoogã la tagsgã rũndã yibeoogã me kell yaa politika wɛɛngẽ Alaji Zɩɩd Abubakar Sɩd-naab tɩ wilga tõnd politik wã tagsg wã tɩ politika wõnda wala tẽngã n gilgdi wĩntoogã b yetɩ la terre qui tourne autour du soleil wã wĩntoogã sẽn tʋg n gilgd wĩndgã wotone wã politika wõnda wotone a sã n wa vɩlemde n tuda kudga ne foogo lebgda lik taa tɩ nebã fãa yĩm fo yelle nedbã yẽ sẽn tagda fo yell soab ka be la a sã n wa puk fo nengã soka wakat kãngã yãmb lebgda gãn-dao ninga sẽn yaa nin-kãseng ninga vʋʋg tã baa tɩ nebã rag n da pa mi fo pĩnda. Baa tɩ nebã ra pa mi fo lay mengã, fo wat n tig n lebga nin-bedre, aya tɩ nebã fãa ket n ne fo tɩ fo puk n ãdg bala. Nenda alaji wilgame tɩ politikã a wõndame wala tẽngã sẽn tẽn-gãongã sẽn gilgd wĩntoog toone wã, gilgd wĩntoogã. A sã n wa gilg n gilg n gilg n vɩlem n wa tɩg n dɩka kudgã n tud fo wa lebga lig tãa, wakat kãngã nebã fãa yĩmda fo yelle, fo yaa sẽn looge. La a sã n wa yilem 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 wa tɩg n puk fo nenga taoor n sa, fo lebgda tẽngã gãndaoogo, baa nebã sãn da pa mi foome, fo pukda wã ãda bala n deg poe nebã yetɩ ad tẽngã gãnda paal la woto tɩ fo rʋʋn doabã, yaa woto. A yãka mer mo t'a lebg minir maama ya be yaa tẽng yaa la tood n biiga, yaa tõnd biiga woto. Yaa woto. Tʋʋmda woto yawa. Dẽnd yaa yel-bũndã a ne tagsgã la woto nunda yibeoogã la Zezi Abubakar Sɩd naab sẽn kõ tõndo yaa safãn ninga yʋʋr b sẽn boond tɩ eko wã la sabab. An ye dãnd politika yaa wa wĩntoogã sẽn tʋgd roto tɩ tẽngã tʋgd roto n vilem sẽd wĩntoogã, a sã n wa gilg n wa vẽenemẽ wã, ay fo pĩnda woto n yaa nasaar dãmb sẽn boond tɩ nickel. B sã n wa yetɩ yell yaa nickel, yaa rẽgd la yel-yaal sẽn pa zoe yellã pʋgã la bãng t'a sã n wa wẽnem n tɩg n tɩɩs foomã yʋnga, a fo na bãng tɩ gar ne yão paa ye dɛ yẽ na zãag ne yẽ meng pʋs n pa rat bũmb sẽn yaa sabl sabl woto wã sã sɩda Wẽnd basem taal tɩ m sũur pa noom ne sẽn yaa sabl buude n ye. Dãn ned na n kẽnga talata daare, marsã kiuugã rasma nii sẽn yɩ pagba tigr daare, d bees ne gomd naba tigr bũmba misi bari kuba zakoab pa mi sẽn yaa yʋʋr ning la n boanda n yaa Yakub woto n le yaa Zakɔɔbã. Rẽnd na n wa bao yella võore, parce que sã n pa bao yella võore, pa tẽ n yaa Yakuba n le yaa Zakoab ye. Ayo la be wã ala giizi wo ka sɩd na tagsg n yel bũndã, b yeelame tɩ nonglmã yaa wĩir sẽn yaa wĩ-bãnde sã bũmb sã yaa mistiki, yaa bũmb sẽn yaa bãnd n yaa yel-soalem teoogo, tɩ fo sã n bas tɩ pid fo woto sẽb, fo sãn pa bas tɩ f fufã, kokora na n kaoobe. Hey, yãmb me sã n pid na n vu bɩ maan tar sõdɛ tɩ pa tõe n vu woto tɩ attention. La misi bari ko Jacob na togsd la wĩirã võore tɩ sã n wa yaa wõr-wõr n dat n pid bɩ zoe dɛ, awa da basɛ tɩ b sẽbdɛ. Tɩ nonglem yaa wĩir ninga sẽn yaa yel-soalem wĩiri pagba sẽn tare n yõgd rapã n kɩt tɩ b lebga d yemse, yaa nonglmã n yaa wĩiri la sɩd yaa yel-soalem wĩiri bala a pa wĩir sẽn deg yẽnga tɩ fo ne n tõe n dɩk bao zĩig n yagle wala bulg wĩiri bɩ naaf wĩiri bɩ bʋʋ wĩiri bɩ kãnkãy wĩiri, a pa wĩ-kãng ye, a yaa yel-soalem wĩiri, wĩ-kãngã la pagba tõe n tall bala a bee b sũurã pʋgẽ. M tõe n yeelame t'a bee yamẽ wã tɩ b tara n gaagd rapã sũyẽ sã n loba wa bẽdg wotone tɩ fo sũurã tɩ yaglg be tɩ b tak fo n pẽneg b mengã. B sẽn tak fo n veoog n lebs b poorẽ wã n sa wa bãng tɩ fo lebga yɛmba mosã wã fo tũuda bãmb sẽn dat bale naaf tata wobg tata tũuda wobg yam. Rẽ wã kɩtame tɩ fo sẽn bas tɩ pagba nonglmã gãd fo n sa wa bas tɩ fo pa le sos menga yase, fo na n tʋma yibeoog n tãag yʋng na yɩl n naoog pagã sũure, fo na n le sãda tõd beoog n yi na n bãng fo na maanega tɩ pagã sũur yɩ noogo. A rata neoodre yaa fo, a rata zug peende yaa fo, a rata laaga yaa fo, a leb n data nos kẽedga yẽ me le yaa fo, yaa zug zabde fo na bãng tɩ sigi fo lebga yɛm n tar zoeesã pagã yĩnga yaa ãnna n yaa rawa n kẽ kãadem n pa zota pag yĩnga nebã fãa yaa pagbã wa tɩ yi pagb wã n kẽ koambẽ wã la rẽ fãa yaa pagã sẽn bẽd fo n tak n kẽes n kell a tãoogã yɩb sẽn boonda sab tɩ nonglem. Nonglmã yɩ wĩig ninga sẽn tall n sẽb fo n tak n kẽes bala nonglem sã n ka be, ra wa pa sakd n maan yell baa ye. Fo sã n yɛɛla tara montɛɛr n kõ fo la sẽn puris fo yaa ba bʋgɔ baa fo n bao ligdã n kõ maam la basa sẽn tog n sɛga sẽn nonga saba. A pa bao t'a yɩ tara montɛɛrã meng n yẽ n daada toor n kõ la basa sʋk n ges rĩngã pa na n ges tɩ d wa toeem n maan mobilli ned fãa sẽn tõe n maan bũmb ninga a maanda woto. Rẽnd fo sẽn da sɩng n tar nanga n tar tʋʋma n paam montɛɛrã n tõdgda rɩk n zomba fo n paam paga tɩ a yeta nonga fo tɩ fo me yet f nonga lame sa la fo n dɩk montɛɛrã n kõ yẽ mosã la fo le rɩk wee fãa zõonde n na n tabe leb n tog la tɩ yetɩ fo lebga yɛmba alfa bɩ pa woto. Rẽnd alagi yel-bũnda tẽegd lame tɩ nonglmã yaa wĩir yaa yel-soalem wĩir pagba sẽn tare n veood rapa n kẽesd yembdã pʋgẽ tɩ fo me sã n dag n sɩd gãd n kẽ yaa kula. Rẽnd yeelame tɩ savon école sõngd lame tɩ alagi Zida Bouaka sɩd naaba na n kõdo tagsgo rũndã yibeooga yaa tala daare yaa 8 mars daare yeelame tɩ Wẽnnaam sã n da kõb la tõogo tɩ b na n naan n paga bãmba ra na n kɩtame tɩ b rɩk sãnem pɛɛlga b sẽn boond tɩ diamant wã tɩ yẽ na n yɩ a tãn-dagre a tãn-pigr sẽn na n yɩ yẽgre tɩ b rɩk n naan pagã b sã n naana n sa bãmb da na n kɩtame tɩ b ninga zugẽ wã kal kõt la bãngre yam sẽn yɩɩd rapa naoor a yiibu la b yaool mosã n mum b noorã la b mum b tʋba a tɩ yet tɩ b lebg wʋnga la b lebg muka la yãmba dũni rãmb sã n wa yã pʋg-kãngã y na paam arzɛn leng n lɛmbga n bãng sẽn yaa to-to. Rẽnd gomda a zulmame a wilgda pag sẽn sõmba yɩ to-to bãmb yam tagsgã pʋgẽ. Pag yaa nuurã bũmbu, pag yaa neerem hakɩɩk zĩiga, pag yaa bãngda, pag sõmba yɩ yam saba, yam zulung saba, pag yam yɩɩda raoa hal sẽn zãr zĩis ka tɛka. Wakat kãngã n na yɩl n tɩ pag yam zulungã bala rap nins sẽn kelgd pagba naoor wɩsgã yãmb yãtame tɩ b yɛla pa sãamde bale yãmb sã n tõog n sulg y mengã n na n kelg y pagã t'a na n sagl yãmba yãmb pa kẽed weoe yaa rap nins sẽn wẽed b yaoogã yaa mam pa kelgd pag ye fo sã n kelg pagba fo yɛla na yõ bãmb menga la sẽn togd n yõod b mensã yɛla. Rẽnd a la ge wilgame tɩ yãmb sã n ges pagã wotone t'a zugã kal kõta vʋɩ t'a yamã yaa kãsenga t'a tɩrlmã be beene tɩ ra sãn da leb n be beene t'a sã n puki fo pa tar fo sẽn tõe n sɩɩs pag zĩig ninga wa wẽed wɛɛngẽ fãa gill sẽ n tolg n yaa nuurã roog n kẽnda. Wakat kãngã pagã sã n yaa woto n sa sẽn keoosã yaa bʋgɔ yaa kelgrẽ wã yaa noorẽ wã bala pag ne a sẽn sõs n zem to-to la a neerem la a ra sãn la a arzɛk n tar to-to sã n taa yetɩ hee fo wʋma yong yella la sẽn bas tʋʋmã fãa la a na n kɩll n kelg baa a yaa minisiri a yaa député a yaa tẽng naaba sã n yetɩ yaa pag n sa b sã n yetɩ hee la a sẽn kɩll tobre n na n kelg n ges yaa bõe kɩbar wã a tɩ yetɩ a nonga boonda yẽnda tɩ ba yetɩ afira. Afira tɩ pa ra koosgo. Pa koosgo. Rẽnd b tʋba yokame n kelgd yẽ sõma sã n leb n mik tɩ pag tʋma neer yibeoog n ta zaabre a la yɩ nin tẽedã yã wã a gom yɛng tõeme n kell n bidga tʋʋmã fãa gill n sãeera a noorã sẽn ning zabd keelem tɩ b yet tɩ pag noor la a loko. Rẽ wã kɩtame tɩ yãmb sãn da paam tɩ pagba tar zugã kal kõt la b tar da sãn ning sẽn segd ne paga tɩ noorã ra mum lame tɩ tʋba pa wʋmd ye a yãmb na yaa arzɛn reng n lɛmbga bale yaa nuurã wã ning sẽn be arzɛnã makr la wotone pa tõe yetɩ zu-bʋk yaa bale sẽn naana pagã mi bũmb ning sẽn kɩte t'a ninga tobre la a paasa noore t'a a ning faood goama tɩ yãmb sũyã meng ning dat n yak n lʋɩ rapa goamã la m gom ne wã bale pag ning sã n sɩd na n ning leka sẽd tɩ fo yãas n kelg sã n ba fo menga lebg n zoe y sʋgda meese ra wa tɩ Wẽnnaam sã n pa nuurã ne sugr fãa. Yãmb wat yã yãmb sẽn maan sẽn pa zemse la Wẽnnaam kõ pagba sugri, b ra ningom yik rapa sũyã. Wẽnnaam kõ rapa paas rapa sugri tɩ b zã pagba tɩ yaa woto la Wẽnnaam maaneba. Ala gizida Bɔkar Sɩd naab sẽn kõ tõnd tagsg la yel-bũnda rũndã wã yaa Wẽnd maag Savon Eco. Fa kawa alagi yo ka sɩd naab waooga pagbã haya bɩ yãmb me modg n woo tʋʋmdã n ya gom tooga wa ka rẽ sasa ninga woi fo sã wa rat f yella laafɩ fãa sã wa kãsg woto rẽnd fo yik n zoe tɩ masĩnã sã wa sigi tɩ fo lebg n kuili. Sãn pa rẽ, fo sã n ta zak n tɩ masĩnã ket n kutame fãa. Wẽnnaam yĩnga ka sõm ne la Wẽnna kõt pagba sugri tɩ ad yaa sugra d nonge lame, nonge la ned sũurã fãa. La d sã n wa bee bɩ y maan sugr bala la y bas gom toogã tɩ yẽna ne zelemdã bee taab woto n kagd ne sã n dũm taab woto tɩ b yik n lill n yẽ noa bala bõ na n kosa taab sugr tɩ na taab n le wãb noaaga tɩ b ket n be ne taaba dãn n tar woto wã jusqu'à pa me tɛke. D bee arbã maras kiig rasmã wɛdaare d bee ne Alphonse Raoogo wogdg naab ra zãag naaba pʋlmã ra-kõore ra zãag naaba pʋlmã yaoog yaa mam yagenga maam n segd n kõ noaagã aya noaagã me mam pa tar noaagã võore m gẽesda noaagã la noaagã nan ka paame la m yaoog n na n waame daa maan rabeem yem yagenga tɩ m watame. Alagi Zɩbk sẽn naab tagsg ne yel-bũnda baraare b yeelame tɩ wakat ninga tõnd wat n tɩ bee sasa ning ligdã pãngã sẽn yɩɩd saglse yãmb pa sãn yaoog n yaa woto n sɛ hey ka sõma dɛ la Alphonse Loorame na wa wegsa lame tɩ d bãng ligdã pãng sẽn tõe n wa yɩ saglsã yaa bõe tõe n kɩt wa yaa woto. Rũndã yibeoogã yel-bũnna alagi wilgda tõndo tõnd bee dũni ning pʋgẽ ligdã b sẽn nanda n yɩɩd saglsã yaa rẽ n kɩte tɩ yãmb na n mik tɩ koangdbã sõorã yaa wʋsgo n yɩɩd paamdmã. Rẽnd yel-bũnna wilgda tõnd wotone tõnd bee zamaan ning pʋgẽ b sẽn dɩk ligdã n sãooge saglsã yaa rẽ me n kɩte tɩ yãmb na n yã tɩ koangdbã sõorã wat n yɩɩgame paamdbã. Rẽnd sã n na n ges makre yaa b sẽn mi yetɩ d ne kʋʋmã n ka ne bẽdg ye d miime tɩ tõog tɩ d paame rẽndame tɩ tõog n dɩka sorã n na n yɩ sõmbo la d mikame tɩ bʋko kẽerã watã n ne ligdã n long n yĩme fo sẽn na n tũ so ning sẽn yaa so-sõngã bɩ so ning sẽn na n yɩ tɩrga n tõog n tɩ paame ligdã. Rẽnd wab-wab yĩng kɩtame bɩ pa maa meng n dɩk sorã yĩng kɩtame tɩ yãmb na n mik tɩ sã n tar n tare koangdbã sõorã wat n yaa wʋsgo n yɩɩda neb nins sẽn na n paama yaa rẽ t'a la tẽega tõndo tɩ d bãng n sa tɩ d segdame n nan saglsã n nan wilgrã yaa yẽnd tõe n kɩt tɩ tõnd yama pake tɩ tõnd sẽn baood mosã la d nan ligdã la d baood ligdã bɩ a paoongã a yɩ sõmbo. Rẽnd tõnd sã n wa tõog n bãng tɩ saglsã sõngda ãdem-biiga a yãada tõndo a vẽnegda tõndo y na n mikame tɩ wakat kãngã paamdbã sõore n na n yɩ wʋsgo dẽn koangdbã sõor mosã na n boogame. Yaa rẽ t'a la wilg tõnd koɛɛ-koɛɛga tõnd bee dũni ning pʋg mosã ligdã sẽn sãoẽ saglse yaa rẽ n kɩt rẽ me yaa sagl sõma wã ligdã sẽn sãoẽ sagl sõma wã yaa rẽ n kɩt yãmb na n miki tɩ neb nins sẽn yaa koangdbã sõorã yɩɩda sẽn yaa paamdmã bɩ d kẽnge n tɩ ges b sẽn kõ tõndo tagsgo. Rũndã yibeoogã la wilgda tõndo tɩ ra ninga neb nins sẽn yaa zoɛtba sẽn zoet n baood b mens n tɩɩsd wa zãma zemse nasaar tẽm bi-zĩisã taaba ra ninga neb nins sẽn yaa zoɛtb wotone b sẽn na wa tõog n deegba b gãag sob-n-nambã nengẽ ne zu-zẽkre wa b gãag sob-n-nambã meng sẽn wẽneg n get taab to-to wã daar n kãngã yãmb na n mika mosã tɩ sẽn tõe n yeele tɩ sɩbgã yãmb na n mikame tɩ wa sɩbsã b na n tõogame n pusi yɩɩla ra n kãng me yãmb na n le mikame tɩ na-naoongo na n tõogame n bas zoeese la yɩk mosã. A pus pɛgs n tõog n yike. Ra n kãng me yãmb na n leb mikame tɩ baasã pa na n leb wãb nemdo la b na n wãbame safãna. Rẽnda la gɩ wilgda tõnd rũndã yibeoogã tagsg tɩ yisa mos sã n fo ra ninga tõnd sẽn na wa paam tɩ neb nins sẽn zoet b n gilgd zamaana tɩ yaa tõog n zoe n bao mengã. Ra ning tõnd sẽn na wa paam tɩ b sẽn dabd zĩig ninga tɩ b reegba ne n waoor pʋgẽ la burkĩnd pʋgẽ wa tẽm bãmb na wa b gãas b nambã sẽn wẽnegd n waoog taab to-to la b ta nimbã zoe ne taab to-to wã. Ra ning tõnd sẽn na wa paam tɩ yẽ soaba tõog n sɩd zĩndi wakat kãng mosã la y na n miki mi tɩ mi sɩbg la yẽ na mika pa tar yɩɩle pa wotone. Wakat kãng yãmb na mik tɩ sɩbsã na n pusa yɩɩla. Wakat kãnga la yãmb na n le miki tɩ na naoongo sẽn zoet geood geooda a na n bas zoeese la a yike. Raar n kãng me yãmb na n miki tɩ baagd sẽn mi t'a wãbda nemna a na n bas nemd wãbre la a wãb safãn. Rẽ ned kam fãa tõog n deege n tags la a bogse n wil n bãnge tõnd ãdem-biisã ne taaba vɩɩmã sẽn yaa to-to la sẽn sɩd pa nana. A la gis n kõ tõnd rũnã yibeoogã tagsg la yel-bũnd sẽn maam sẽn dɩk n taas la woto. Dãnd sɩbg sã n wa yɩ yɩɩla, sɩbg la sẽn pa yit yɩɩl la sɩbga sãn pa yetɩ ziraf n paase kambã pa mi sɩbg sẽn yaa bũmb ninge yaa we-rũng ning woglem sẽn tɩ yɩɩda taaba yẽ sã n yɛs woto yaa wa b tii zãnde wala yẽ la boond tɩ sɩbga ziraf. Yẽ sã n wa yɩ yɩɩla tɩ m ba baarame bas kõaba waglg wotone la b tɩ wãbd savon Eco tɩ na-noeeng sẽn yaa gãn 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 woto wã t'a wa tolg n yɩk d na yaoog n bãng tɩ neb nins b tõnd sẽn tẽeda tɩ n wa leba b zagsẽ wã. Ye ket n yaad d rasmã wep wã tagsg ne yel-wĩndã pʋga la d sẽn be wã d na n kẽnga la Musa daare ket n bee ne me sɩba Rɩkba Zakob be wã Alagi zoka sɩd naaba yeelame tɩ ninsaala sẽn kẽnd woto wã raya yii n be n yaa ra-bɛda fo vɩɩmã pʋgẽ wã raya yii n be n yaa ra-bɛda la ka na n basa zĩnda be n gẽesda mi-gɛɛla me seb Rɩkba Zakob yaa ra-bʋg ne ra-bʋgo. B yel-bũnda yeta tõndo tɩ ra yiib n be dũni wã pʋgẽ yaa ra kãsemse n kõ ned fãa gilli yaa fo rogem daare la fo kũum daare a ra yiibã yaa ra kãsem sẽn yɩɩd raya fãa gilli n kõ ãdem-biiga bala sẽn keta fãa boonda bãmba tɩ vɩɩm daare t'a tɩ yaa ray sẽn kõ tɩ fo na n vɩɩmde la ra yaa yiibã bãmb yaa toor zalle fo pa tõe n dog zaamẽ n dog rũndã n dog beoogo tɩ beoog sẽn vẽen fãa yaa fo n dogd ye sẽn dog vugrã f rogame ra-kãngã gʋlsame rogem daare fo kũumã daar me gʋlsame fo kiime ba daare b yetame tɩ f yɩɩ dũniyã la fo rogmã sʋka ne fo kũumã sʋka ray nins sẽn be beene wã boonda rẽ tɩ vɩɩm fo vɩɩmã beoog sẽn vẽen fãa la fo sẽn le kot tɩ Wẽnna kõd beoogo beoogo fo tɩ Wẽnna kõd beoogo a na n kẽ gãnd fo tɩ Wẽnna kõd beoogo yaa vɩɩm da ya rẽnd ra-kãyã yɩlemdame a tara wakat ninga fo sẽn pu n yiki tɩ zu-noog be be tɩ fo yɛla fãa gill kẽnda a tara wakat ninga fo sẽn nii nɛke tɩ yaa sũ-sãamse yaa walahi fo menga yama pa noom ne bũmb a yembre rẽ fãa be ãdem-biiga vɩɩmã pʋgẽ la fo sũ-nood sẽn zem to-to a pa tõe n tol n tog n ta fo rogmã daare sũ-noog ye bala sũ-no-kãngã pa ne foo ye la yaa ne zamaana rãmba ne fo roagdba ne fo mitba neb nins sẽn pẽb fo bãmba n be sã n yaa ne fo rogmã sũ-noogo daare a maada yaa wa fo kaalem daare sũ-sãang ning sẽn be ne fo roagdba fo mitba tɩ daara yaa kãsenga tɩ ned fãa na n basa tʋʋma la a na n lagem taaba tɩ b yetɩ b na n tɩ bao wa gãag zĩiga n kõ fo la b wa tigim taaba n zĩig sidgdẽ wa b tõeme tɩ fo yiki tɩ daara yaa ra kãsenga. A yaa toor zalle, a pa sũ-noog daar ye, la a yaa kãsenga. Bala yaa daar ninga sẽn yaa boogr daare, yaa paoog daare, sẽn yaa namsg daare ne yãmb doagdbã. La ra yaa yiimã, yaa y bãng tɩ yãmba yem, yãmba ned ning sẽn doaga wa wo, ned ning sẽn kia wa wo, yãmb pa tol n tõe n bãngẽ ra-kã yaa yiimã, sã n pa Wẽnd sẽn wil yel-soalem n wilga saba t'a bãngẽ tɩ mam loogrã wa n kat taame. Neb kẽere me tõe n bãngre la sẽn wao fãa, b yeelame tɩ bõe, kũum wata wa wagdre. Rẽnda sã n wa na n wa daare, yaa fo pa mi a sẽn tũ to-to, la rẽnda me tɩ f sags waoose, yaa loogr bala. Rẽnd yaa rẽ n kɩte tɩ ra yaa kãsemse, a maag yaa rogmame, yaa fo roagdbã n tõe n bãng tɩ woto ka fo a sẽn be pʋgẽ wã nanda, fo na n pa mi fo sẽn gãe me yee fo sẽn sigdẽ. Rẽnd rogem daare la kũum daare yaa ra sẽn tog n yɩɩda taaba ãdem-biig vɩɩmã a pʋgẽ. Ala yɩ leb n kẽnga taoor n tog n wilg tõndo tɩ tẽng sã n be n t'a nin-buiidã gãeems yɩɩda nina rãmba, bɩ bãng tɩ tẽn-kãng naabã sõmba yɩ muka t'a premier ministre yɩ zoangã. Wakat kãngã b tõogd n zãag tẽngã, a tɩ yetɩ yãmb sã n tar y tẽngã tɩ yãmb tẽngã pʋgẽ gãeemsã sõor n yɩɩt tẽn-kãngã naabã président wã, rẽnda a yɩ muka t'a premier ministrã yɩ zoangã. Ra tɩ yeelame tɩ bõe, ra tɩ wilgame tɩ yãmb sã n tar y tẽng tɩ nebã ned fãa pa le tũud sẽn gãneg ye, noyã sẽn wilg to-to, bãmb pa le tũud ye, sẽn segda sẽn sõmba maan to-to, bãmb pa le tũud sẽn segd ye, yaa bãmb sẽn data bal la b maanda, yaa yaar la b maanda, yaa pãng tʋʋm la b maanda, yaa nasaara sẽn boond tɩ dezoagdra la b tʋmda. Tẽn-kãng rãmba sõor sẽn wao fãa, ned fãa rɩka a meng n maan wa gãenga, yam toor ka y tʋʋma, yaa sẽn wam zugẽ la m yikd n maane. Wakat kãnga tɩ tẽngã naab sã n yɩ ned sẽn na n bao n leo gom-kãyã, yẽ menga leoogda gãenga. Rẽnda tõoga meng n da lek gomd baa yembre, a pʋs n maane tɩ yẽ pa wʋm ye, tɩ ba yẽdame, yẽ pa wʋmd gomd baa yembre, yẽ wat na n leka yaa sẽn yẽ me sẽn tagsde tɩ woto n na n yɩ sõma. Rẽnda sãn yẽda tʋbã n maana pa wʋmde, a tõe n zãag tẽnga. La yẽ sãn zĩig tɩ gãeemsã goamã fãa yẽ rat n kelg, sẽn wa sẽn pa segda fãa yẽ rat n kelg, na n yɩ toogo t'a tõog n zã gãeemsã tẽnga. A maada premier ministre yẽ sẽn kõta sab noota a tʋm-tʋʋmã, rẽnda yẽ yɩɩ zoangã, pa rat yetɩ a nina raage bɩ meneme, õ rat n wilgame t'a maan wa a pa nee. Bala fo sã n na n ges gãen tʋʋmã fãa, fo sũur tõe n sãamame tɩ fo wa yik n tĩime la a bas tʋʋmda. Yaa bõe tẽng la wã? Ned baa yembr sẽn tũuda sor ka be, sẽn maanda sẽn segd ka be, y fãa gill lagem t'a bal yaa gãeemse n kẽnda. Rẽndame tɩ premier ministre yɩ zoang wakat kãnga, yẽ pa ne yeelame tɩ tags kãngã a tallda tõnd n tʋg n kẽes ãdem-biig fãa vɩɩmã pʋgẽ. A yaa tʋʋm zĩigẽ t'a yaa fo zakẽ, fo tʋʋmã zĩigẽ fo sã n tʋg n mik tɩ neb n be beene tɩ b sõora yaa wɩsgo, tɩ b manesmã pa sõma ye, rẽnda fo tõog f menga. Fo sã n yet tɩ fo na n le wa b sẽn maan sẽn pa zems woo sẽn pa zems, wakat kãngã rẽnda fo bas tʋʋmã la fo zĩ mosã n sõt rẽnda, fo pa n le kẽng taoor yase. Rẽ nin-so tɩ yãmb sã wa tʋg n ta tɩ yɛla wa yaa woto, rẽnda yãmb ges n pak yãmba n tʋm nenda la y bas sẽn be b goabg la rɩtg n pibnd yãmba ne sẽn pa sakd. Ala gi kõ tõnd tagsgo la paas tõnd yel-bũndi rũndã alkamisã sẽn yaa marsã kiuugã rasem piiga 2022 yʋʋmdã, yaa Wẽnd maasã n fãnde yʋʋr sẽn boond tɩ Eko. Ayei, bala b yeelame tɩ nif sẽn ne ka bag n yet la y fãa wʋmame. Yãmb sã n wata tẽng n tɩ tẽngã gẽemsã le fu le wala tʋlg n yet tɩ gẽemsba tɩ nebã wʋm yella võore, b yaa wʋsgo pid pã. Tõnd fãa sẽn zĩ wã tɩ tagsgã lebg zũnd roto tɩ bãngdbã lebg gɩda fo sẽn zĩ wã fo mi yɛla fãa wã sasa kãngã wã rẽnda tẽngã naab lebg muka zĩ sɩ wa nina pa ne ye premier ministre masã wã ha yẽ me lebg zoanga rẽ yãmb tõogr n zãag tẽngã sẽn yaa gẽemã tẽngã sã n pa rẽ tɩ yãmb sã n yet tɩ n bõe tɩ hey ka na n dʋk maan dɛ bɩ neda ye wa yɩ muka tɩ neda ye wa yɩ zoanga tɩ bata ye wa teesd n bala tɩ yaa moẽ d na n kẽnga arzũma marsã kiuugã ra sẽn piiga la a yembre Issa Mermo Sãafo aya Alagi ziro kɛsɩ naaba tagsg ne yel-bũndã arzũma b yeelame tɩ yãmb da wa yẽ saas sẽn yong bala n wʋgs yɩ ko-gɩr sẽn lobe yaa saglgde nina meng mi ka ye sãan n gãnegd sõng woto tɩ ya gĩda b maagda meng yaa n soglg tɩ sã n wa sɩng tosbo neb n yaoog n sɩd bee ya woto a saaga sẽn kuya bala a kʋʋm ning sẽn da tõe yaa puya ye tɩ saagb sẽn wurr n kẽng n yãk saagom tɩ yog n taa woto saagom tɩ sã n pii woto b sẽn boonda soab tɩ arc-en-ciel la wa saasi rẽ tɩ yãmb sẽn da paam n loba y kor-gɩrsã bũmb na rɩk yãmba la Alphonse Ra na wa kẽ pʋgẽ be la Issa Mermo Sãaf na wa kẽ pʋgẽ be tɩ d bãng yella võore. Rũndã yibeoogã yel-bũndã yeelame ra n lobg y yʋʋrã ne koomã n yet tɩ saag n kʋ ye walma da n yã saas n kʋɩ n dat n nii tɩ yãmb tol n dɩk y yʋʋrã ne koomã n yɩ n lobge y pa mi saagã niibã na n tõogame ne a pa na n tõog la ned yãmb sã n wa yã saas n kʋɩ tɩ yãmb sẽn tar koom bilf yẽ ne y yʋʋrẽ wã y roogẽ wã tɩ yãmb yɩ yãg-yãg n yɩ n tʋk ned na n yɩ n lobg tɩ y saag n kʋɩ la saagã sẽn na n niime tɩ yãmb paam koomã a gũusɩ tɩ y wat n maana tudgre rẽnda la Zidi Abubakar Sɩd naaba kõ tõnd yel-bũn-kãngã yetɩ d maan gũusgo. Bala saagã tõe n kʋɩame n dẽemde. N dẽemde n pa nie. Wã n yãg-yãg n dɩk koomã la yɛge t'a pa ni. Ned fo sã pa n wa pʋlem fo pʋlem wendo wa mam sã n pʋlem Alphonse bɩ yibeoog bala m na n wa kõ a la mobil n paalle tɩ yẽ yãg-yãg n yɩ n dɩk bugum tɩ n yõgd mobil kʋdã n bas n yã sẽn kɩdemd n yibeoogã paal la watame paal la sã n pa wa fo na maan wãna. Sãn dag yaa pʋlem sẽn yit fo nengẽ wã n pa na n tõog saamenge. Ned fo yãmb sã n wa ne tɩ wa ya woto buud maan gũusgo rẽnda la geelame bala yãmb pa tõe n yã saagã sẽn kʋɩ bala n dẽemde n yeta na n niime ba tɩ yãmb wudg n kẽ n dɩk yãmb yʋʋrã ne koomã n yɩ n lobge n yet tɩ saag n kʋɩ ye tɩ tõeme n wa koom bilf yẽ ne n sẽnda bĩngã rẽnd yaa yel-bũnda la wotone la tagsgã rũndã yibeoogã a la Zidi Abubakar Sɩd na wilga tõndo tɩ so-gɩta a ne saam-bi-wẽnga welgr sẽn be so-gɩta ne saam-bi-wẽngã pʋga yaa tɩ so-gɩtã a sã n gɩd foogo a reeda fo arzɛkã fo sẽn tar bũmb ninga wã a pa baood n na n yãk fo yõore ye la fo saam-bi-yoogka sã n gɩd foogo a na n deega fo arzɛkã la a leb n bao n wẽg fo yõorã t'a na n yãka fo yõorã n paas ne a yella la a yeelame tɩ welgr ninga sẽn be so-gɩtã zugu ne fo sẽn na n tar f saam-bi-wẽnga yaa tɩ so-gɩtã sã n gɩd foogo yẽ sẽn data yaa fo bũmb la a rat n dee bala la a bas fo tɩ f looga pa baood n na n kʋ fo ye la sã n yaa fo saam-biigã n gɩd foogã bãnga sa t'a na n deega fo arzɛkã zãnga la a leb n kʋ fo a sã n pa kʋ fo n bas tɩ f looga sẽn na n bãngame tɩ yaa yẽ wã ned wakat kãngã na n lebga toogo t'a la Zidi Abubakar Sɩd na kõ tõnd tags kãngã rũndã yibeoogã tɩ d reege n tagse la d bogse n zulgi n bãngẽ bãmb sẽn data tɩ d wʋm bũmb ninga wã rẽnd yaa yel-bũnda ne tagsga la woto n rũndã yibeoogã yaa safan ninga yʋʋr b sẽn boond tɩ eko wã n yɩ sabab tɩ d paama. Ye dãnd y bãnga nin-buiida neb a yiiba n wẽnd taaba la b tʋʋmã yaoog n yõs taabã võore dẽ wã n wa ya to-to fãa yaa sugrã bala n ka tɩ yel-sãam tɩ wẽna baasd ne sugrã wẽna vɩɩmd ne sugri baasd ne sugri tɩ sugr sẽn be ned fãa sũur yaa noogo la ned fãa sã n seka menga ne Wẽnnaam sẽn kõ fo bũmb ninga. Ra-kãagr ka le be dũni wã zug n le yɩɩd foo ye. Yaa zĩig ne wɩk yooda la sũki yaalsã la yãmb la sẽn mi tɩ koom sɛtem yɩ pondre, yaa pond koɛɛnga. Rẽ wã d yãk sũ-kiirã n degl fas tɩ ne sã n yẽ ned paoongo ning yẽ soaba doa la f kos soaba tɩ soaba sẽn be yĩngr wotone n tar magazẽ rãmbã, kũunã magazẽ rãmbã yẽ la a sẽn pa tara tʋʋmdã la fo me sã n kos bala ayo, a na n wʋkame tɩ wa. Rẽ wã Wẽnna sõsg fãa gill kɛpɩ laafɩ tɩ ra yaa rasem a yopoe a tagsg ne yel-wũn la sẽn dɩk n taase wã tɩ ne tɩ tã arzũma la bãng tɩ yaa safã sõng ninga yʋʋr sẽn boond tɩ savon eco. Yaa yẽ n kɩte tɩ b yeelame tɩ sɛrɛt sãn dʋ tãngã rẽndã pʋgr n tusdẽ zomsã b me yeela woto. Wẽnna sõsg fãa gill kɛpɩ laafɩ la le kõ taaba yopoe sẽn wate tɩ le paam taaba ne tagsg ne yel-bũndã Alaji Zoka Sɩnab sẽn na n le wa pʋɩ n kõdo. Salmata, Salmata! Tuma. Bas pɛgba la waka. Salmata, m na n bõosa foo ne Wẽnde. Wẽnda yembrã. Pĩnã, bɩ fo vẽ fãa kom ligd tɩ m da sãn fãnde, kom ligd tɩ m da sãn fãnde. Mam gũusame n ges masã na ta kiugu. Fo ka gos mam ligd n na n da sãn fãnde. Yaa ẽ kõt fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa, ayo ra zab ye. Nindaar yãmb kõ mam ligd tɩ mam da sãn fãnde. Maam kɩ raagẽ wã wa. Mam yã nebã sẽn su tɩ yaa eko, eko, eko. Mam ye wo, yaa wãn yaa bʋg n wa n kao raagã? Mam n like sãn fãn paale. Sãn fãn paale. Tɩ b boond tɩ eko. Eko. Tɩ mam yetɩ mam me na n saka ye tɩ mak n ges wa. Ne Wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba. Sãn fãn zag t'a kõ sa ye. Salmata, sãn fãn na n yɩ Wẽnd n yet'a kõ sa. Eko, pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye. T'a yũ noogã ka. Kom be bʋʋm. Fo sã n pek fuurã maatame dɩka n yelg, mam datame n yi. N kẽng ye. Aye, Salmata, la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar barka. Yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ, raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ. Y sã n dat vẽenem tɩ yɩɩd woto, tõk-y bãngã 94, zaalem la a naase, 64, 64, pa-rɩbɩ 64, 44, 60, 60. Savane FM radio kanubagaw, denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba ka, an ka tarata foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Sali Some kumakan bari ɲɛfɛ, Lamini Gigima mansin kunna, an bɛ foli bila ka. Savane FM 103.4, la radio des nouvelles idées. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Au cœur de la savane africaine, un média est né pour porter les mots, les images et la vision du Burkina Faso au monde. Savane TV, la puissance de la communication. Nisa. Sofiana in the time. Avrai mam tika tinye Ti mam ne fuma ya pedu tan Tam ya na menam lozini Ti mam ne fuma ya pas d'espoir. La bang ti satin kuyanga nkaniye. Tɩ maam ne fooma ya gom-zala la bãng tɩ sat n kʋ yaa n ka ne ye. Que toi et moi, entre nous, y a pas d'espoir. Sã n wa kul yɩrɩ b f wulg baba tɩ mam wata beoogã tɩ b tig n budu bal mam zãada kɩya na wa kɩ tɩ fo yɩ mam paga m sã n ta sɩda tõnd beoogã yĩnga sabda maam m sã n ta sɩda tõnd derã yĩnga sabda maam m sã n ta sɩda tõnd nonglmã zabda maam yaa kɩdem ka mim sẽn na n maane zabda maam m sã n ta sɩda tõnd beoogã yĩnga zabda maam m sã n ta sɩda tõnd derã yĩnga zabda maam m sã n ta sɩda tõnd nonglmã zabda maam yaa kɩdem ka mim sẽn na n maane zabda maam. Motivation, détermination et sacrifice. Il a faut na mane na yina tu no matar panga. Fo menga mimi ti ya fo bala mam yor kobako. Fo menga mimi que sans toi je suis rien. Chérie, bébé. Sã n wa kul yɩrɩ b f wulg baba tɩ mam wata beoogã tɩ b tig n budu bal mam zãada kɩya na wa kɩ tɩ fo yɩ mam paga m sã n ta sɩda tõnd beoogã yĩnga zabda maam m sã n ta sɩda tõnd derã yĩnga zabda maam m sã n ta sɩda tõnd nonglmã zabda maam yaa kɩdem ka mim sẽn na n maane zabda maam m sã n ta sɩda tõnd beoogã yĩnga zabda maam m sã n ta sɩda tõnd derã yĩnga zabda maam m sã n ta sɩda tõnd nonglmã zabda maam yaa kɩdem ka mim sẽn na n maane zabda maam. Soma shira, nyanyi bala munga. Wilgo baba ti tatam taki ya wampega. Ti tosa wiki ya kauna tore. Ti kulo basam ya mina kwanga. Nyarin kitum suna nyak ti kafoye. Sã n wa kul yɩrɩ b f wulg baba tɩ mam wata beoogã tɩ b tig n budu bal mam zãada kɩya na wa kɩ tɩ fo yɩ mam paga m sã n ta sɩda yĩnga zabda maam m sã n ta sɩda tõnd derã yĩnga zabda maam m sã n ta sɩda tõnd nonglmã zabda maam yaa kɩdem ka mim sẽn na n maane zabda maam m sã n ta sɩda tõnd beoogã yĩnga zabda maam m sã n ta sɩda tõnd derã yĩnga zabda maam m sã n ta sɩda tõnd nonglmã zabda maam yaa kɩdem ka mim sẽn na n maane zabda maam zabda maam zabda maam. Cherchons, cherchons, cherchons l'argent, cherchons, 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 cherchons l'argent. Cherchons, cherchons, cherchons l'argent, cherchons, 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 cherchons l'argent. On veut l'argent, on veut les sous, on veut CFA, on veut dollars, on veut l'argent, on veut les sous, on veut CFA, on veut dollars. Brissano, Shaki El Feno. Tout le monde travaille à cause de l'argent. On dort plus à cause de l'argent. Tu dis je t'aime, on te dit l'argent. Même bonjour, on répond l'argent. Raison pour laquelle jour et nuit, je prends mon temps pour travailler sans relâche. Pas le temps de se lamenter car le confort est au bout de l'effort. Hey, yeah. On veut l'argent, on veut les sous, on veut CFA, on veut dollars, on veut l'argent, on veut les sous, on veut CFA, on veut dollars. Cherchons, cherchons, cherchons l'argent, cherchons, cherchons, cherchons. Claudicia. L'argent c'est la clé du monde, voilà pourquoi c'est recherché par tout le monde. Mon ami cherche ton argent, ça peut éviter beaucoup de frustrations. Soyons maîtres de l'argent. Alpha O, Chetival. Et non des esclaves. Soyons maîtres de l'argent. Et non des esclaves. Hey, yeah. On veut l'argent, on veut les sous, on veut CFA, on veut dollars, on veut l'argent, on veut les sous, on L'eau lave, mais l'argent rend propre. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Au cœur de la savane africaine, un média est né pour porter les mots, les images et la vision du Burkina Faso au monde. Savane TV, la puissance de la communication. Mon société immobilière au Burkina Faso. Nous sommes présents à Samba, comme Siliga, Koubri, Kamboinsin, Bobo, Manga, Bindi, Kaya et bientôt dans d'autres localités. Pour vos besoins en logement sécurisé, être chez vous, Mon est la solution. Société immobilière Mon, agréée au Burkina Faso. Située à Ouagadougou, derrière Coris Bank Siaou. Infolai 25 37 05 08 78 81 83 23 76 51 03 43. Technicien 78 81 09 25. Email moon.imo.yahoo.com. Moon, la solution immobilière.